jueves k'ajk'al, la sta yorail te ya stsob sba xan sok te jnopojeletik yu'un te Kajwaltike. Ja' sbiil abi ta español, Jueves de intimidad. Ta sba k'ak'alil te k'in yu'un pan te ma ba yich'oj levadura, te k'alal ya smilik te jkolel tuminchij skuenta Pascua. Te jnopojeletik la sjok'obeyik te Jesús: ¿Banti yak ak'an te ya jchajpankotik te we'elil skuenta k'in Pascua? xchiik. San Marcos 14:13. Te k'alal la stikun bajel cheb jnopojeletik yu'un, jich la yalbe bajel: Bajanik ta muk'ul pueblo, ya xtal staex bajel jtul winik te sk'echoj ja' ta sk'ib, t'unaik bajel, xchi sk'oblalik. Hermanos, amigos, te ya'iy ja'i mensaje ini. Te Kajwaltike spisil chapal yu'un te plan yu'un Dios ma xju' ta komel. Spisil ay ta sk'ab te bin ya xk'ot ta pasel te Kajwaltike. Sna'oj stukel bin ut'il ya xbeen bajel te tiempoetike. Jich bit'il te och ta Jerusalén te ay tut burro, te ala burro te chapalix te ja' ya xmo a te Kajwaltike. Te tut burroe yu'unix ja' ayin yu'un euk a te ja' ya skuch te Kajwaltike. Ja' ini yak awil te ay jtul winik te sk'echoj ja' ta sk'ib. Ja' ayin yu'un euk te ja' ya xk'ot ta sna te Kajwaltike. Ja' yu'un te Diose sna'ojix, t'unaik bajel, xchi. Teme ata'ik a winik ini, t'unaik bajel. Te banti ya x-och bajele jich me xawalbeyik te yajwal na: La yal te maestro: ¿Banti ay te stsalul ana te banti ya xwe' te Pascua sok te jnopojeletik ku'une? xchiex. Ya yalbeyex awilik muk'ul stsalul na ta scha'kajal te chajpanbilixe. Tey me yak achajpanik a, xchi sk'oblalik yu'un te Jesuse. Pero te Jesús ma ba yu'un yilojix banti yich' chajpanel. Ma ba yu'un k'oemix tey a ta banti na yak yalbele, sino que sna'ojix bit'il ay te k'inale, hasta yiloj ba te anae. Jayeb tsal te anae. Teme tut te anae o teme muk' te anae. Spisil yiloj stukel te Kajwaltik, hermanos y amigos. Jich bajt te jnopojeletike. Yu'un k'otik ta muk'ul pueblo. Jichnix k'ot staik a te bin ut'il jalbotik bajel yu'un te Jesús. Lanix staik a te winik te sk'echoj sk'ib. Ma spas falla te bin yaloj te Diose. Mero yorail a ta beel a te winik te sk'echoj sk'ib te winike. Hay veces ka awilix ba ta banti calle ka taj jun hermano, jun amigo: Hermano, buen suerte la jta jbatik, te xchie. Mayuk suerte, hermanos, mayuk suerte. Spisil sna'oj Dios bit'il ya xbenotik. Banti ya xbaat yo'tik, spisil plan yu'un Dios. Buen privilegio. mero bendición te ya xtal te Kajwaltik yalbat, banti ya xwe'on ta banti ana te xchi te Kajwaltike, jo'on a ka'iy gran bendición. Nopa awa'iy. Tey bit'il ya xtal te presidente de la República, ya xk'ot ta sti' ana. Ko'tan ya xwe'on ta ana te xchi k'oblale, tse'elat yu'un a. O xtal te gobernador, xk'ot te ya'bat ta banti ana, ya yal ya'bat. Banti la xwe' te gobernadore, ya la me xtal ta we'el ta ana te xchi ak'oblale, tse'elat yu'un a. Ay, bit'il ya te xtal te ajwalil ta jnae. Pero te Jesucristo yak ta sleel te banti ya x-ayin ja' tiempo ini. Yo'tan ya x-ayin ta banti ana. Te ya xtal ta ayinel ta banti ana, ya wak' permiso, ya wak' tiempo te x-och ta banti ana te Kajwaltike. Aunque ini ma ba la sk'an permiso porque ja' yu'un spisil te binti aye. Ja' yu'un tey k'ot xchajpanik a te Pascua. K'alal ijk'ix k'inal a ta banti San Marcos 14:17. Tal te Jesús sok te 12. K'alal yakalik ta we'el ta mesa. Jich jalbotik yu'un te Jesús. Jamal ya kalbeyex. Ay jtulex te jok ta we'el te ya yak'on ta k'abal, xchi te Jesuse. Ay li' ayex jtul te ya awak'onik ta entrega, xchi te Kajwaltike, ta banti San Marcos 14:18. Jajch smel yo'tanik yu'un. Ta tulan la sjok'obeyik, jo'on bal xchi te jtule, jo'on bal xchi te yane. La sjak' te Jesús, ja' te jtul ta 12 te pajal ya jluch jwe'el ta plato sok. Melel jich ya xbajt te Nich'anil ay ta skuenta winik. Te bin ut'il ts'ibabil jilel sk'oblal. Pero ay me swokol te mach'a ya yak' ta k'abal te Nich'anil ay ta skuenta winik. Ja' lek te manchuk ayin ta k'inale te winike, xchi te Jesuse. Ay, hermanos y amigos. Ja' abi te we'xan sok te Kajwaltike. Yakalik ta we'el a, te Jesús la stsak te pan. La yalbe wokol Dios yu'un, la xet' sok la spuktiklanbe te jnopojeletike yu'un jich la yal. Tsakaik, ja' jbak'etal ini, xchi. Patil la stsak te taza, la yalbe wokol Dios yu'un, la yak'tiklanbe, la yuch'ik ta spisilik. Jich la yal: Ja' jch'ich'el ini yu'un te yach'il chapbil k'op, te ja' ya yich' malel ta skuenta tsobolik. La spas jilel te Santa Cena o te smesa Kajwaltik xchi ta jk'optik. Jamal ya kalbeyex te ma ba ya jkuch'ix xan a ini. Ya'lel ts'usub ini, ja' to ta yorail te ya kuch' te yach'il ya'lel ts'usub ta banti ay te kuentainel yu'un Dios, xchi. Ja' ini jich la spas te Kajwaltike para que jich me ka na'a. Te mero melel te xtaluk te Kajwaltike, ja' yu'un jujun vuelta ka wuch' te Santa Cena, ka wuch' te vino o te pan. Ya me ka na' ta jamal te mero melel te jich k'ot ta pasel te xtaluk ta balumilal te Kajwaltike, y k'alal ka we' te pan, k'alal ka pas participar ta ba te smesa Kajwaltik, ya me ka wal ta jamal. Te mero kuxul stukel te Kajwaltike, te xtaluk ta balumilal, y te ta skuenta xch'ich'el Cristo te ya xkolotike. La salvación es por la muerte y sacrificio de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Tey me ak'a ana', hermanos y amigos, te ma ba ja' ya xkolat yu'un te areligión. Ma ba ja' ya xkolat yu'un te stsobtsonat ta sch'uunel te tsobleje, ay awa'iy bin ya kalat ini, ma me xpejk'aj awo'tan yu'un. Te Judas, aunque ja' la sjokin te Kajwaltike, te Judas banti way te Jesuse, te way euk a te Judase. Pajal la sch'op ochel swe'el te Jesús sok te Judase. Ja' la sjokin te Jesús, pero ni ja'uk a kol, porque manix ba la sch'uun a te Jesuse, ja'nax yu'un la smulan. Bayel te ants winiketik ya smulanik tsoblej, ya xbajtik ta concierto, ta banti ay campañas. Bayel te ants winiketike ya xbajtik ta templo. Nopol ayik ta banti ay Dios. Pero ma ba sjamoj yo'tanik, hermanos y amigos. Ja' tiempo ini ma tik'uk a te nopol ayotik ta stojol te Diose, ma tik'uk a te ya xbootik ta banti ay concierto, ma tik'uk a te ya xbootik ta templo. Tiene que ya sk'an yak ajam awo'tan, kawalbe: Kajwal, ochan ta ko'tan, Kajwal. Pokawon ta skuenta ach'ich'el. Lok'esbon te jmule, pasbon perdón yu'un te jmule, porque ja'nax ya xkolat yu'un teme la tsak te perdón te la yak' te Kajwaltik ta banti cruz yu'un Calvario. Como ma ja' xkolat yu'un te areligione, ma ja' xkolat yu'un te bin ka pase. Ni ja'uk ya xkolat yu'un te kawak' smajtan Dios, ma ja'uk ya xkolat yu'un te ya x-a'tejat ta stojol Dios. Porque nadie se salva por obras para que nadie se gloríe. La salvación es por gracia. Te kolele ja' ta skuenta majtanil yak'oj Dios te bit'il laj ta cruz te Jesús. Ja'nax ya xkolotik yu'un te laj ta cruz te Kajwaltike. Ma ja'uk ya xkolat yu'un te a'tele, ma ja'uk ya xkolat yu'un te tsobleje, ma ja'uk ya xkolat yu'un te religión, ja' ya xkolat yu'un te laj ta cruz te Cristoe. Ja' yu'un la yal: Ja' jch'ich'el ini yu'un te yach'il chapbil k'op te ya yich' malel ta skuenta tsobolik. Te nuevo pacto de salvación. Pero hermanos y amigos, te Kajwaltike ma ba la yuch'ix. Jamal ya kalbeyex te ma ba ya kuch'ix xan ja' in yalel ts'usub ini. Ja' to ta yorail te ya kuch' te ya yach'il ya'lel ts'usub ta banti ay te kuentenel yu'un Dios, xchi te Kajwaltike. Te Kajwaltike ma ba la yuch'ix te vinoe. Ma ba la swe'ix te pane. Bi yu'un te ma ba la swe'ixe? Ay awa'iy a ini, hermanos, amigos. Ay awa'iy a ini bin ya kalbat yo'tik ini, ya me xk'ot awo'tan. Como ja' ini ja' te cena la spas te Kajwaltike k'alal we' sok te jnopojeletike, ja'nax te 12 apóstoles. Te 12 jnopojeletik. Ma ba tey ayat a te ja'ate. Ma ba tey ayon a te jo'one. Como ma ba tey ayat a. Como ma ba tey ayon euk a. Ja' yu'un la smajliyotik te Kajwaltike. Como bayel ta xan ta jtul te mach'atik ma ba tey ayik a, ja' cena ini. Ja' yu'un la skejchan jilel te cena te Kajwaltike, ma ba we'ix, ma ba la swe'ix, porque ja' to ya swe' xan pan, ya yuch'an te vino k'alal tey ayat a te ja'ate, k'alal tey ayon a te jo'one. Ja' abi te cenas de las bodas del Cordero. Ta slajibal k'aal ay xan jun cena te kechel te tey ya x-ayinat euk ae. Ja' cena ini tey ya x-ayinat euk a. Tey ya x-ayinon euk a. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike: ma ba ya jkuch'ix, xchi. Ma ba ya jkuch'ix te jo'one, uch'aik te ja'exe, pero te jo'one ma ba ya jkuch'ix, ja' to me k'ot yorail ta slajibal k'aal, xchi te Kajwaltike. Te cena de las bodas del Cordero. Tey ya jokintik a te Kajwaltik ta yuch'el te vinoe sok te pane. Ya jojk'obat, hermano. Ya bal ak'an te ya xk'oat tey ae. Ya bal ak'an te ya apas participar tey euk a te ta cena de bodas del Cordero. Te kechel yu'un te Kajwaltike. Teme ka k'ane, teme ka k'ane, ak'a me entrega akuxlejal ta stojol te Kajwaltike. Ak'a me entrega akuxlejal ta stojol te Kajwaltike. Para que yu'un jich ya xk'oat te euk a te ban te cenae. Pero k'alal ma ta xbootik, k'alal li' to ay ta balumilali, pasulanaik me, xchi te Kajwaltike. Jich me xapasulanik. Primera de Corintios 11, versículo 25. Jichnix la stsak te copa. K'alal yo'tan ta we'el jich la yal: Ja' copa ini ja' me te yach'il trato jpasojtik ta skuenta jch'ich'el. Pasaik me, xchi te Kajwaltike. K'alal ka wuch'ik, yu'un jich me ka na'onik a, xchi te Kajwaltike. Haced esto todas las veces que la bebiereis en memoria de mí. Yu'un me jich ma xch'ayon ta awo'tanik a, xchi te Kajwaltik, en memoria de mí, jich me ka na'onik a. K'alal ka wuch' te vinoe, k'alal ka pas participar ta smesa Kajwaltik o ta Santa Cena. Pasa me ta smelelil. Kejan aba ta stojol te Cristo Jesús, jna'a me, jalbeya wokol awal yu'un te tal akoltayone Kajwal. Wokol awal yu'un te la apasbon perdón te jmule. Y ya jna' te mero melel te kuxul te Cristoe, xchiat me. Haced esto en memoria de mí. Yu'un me ka na'on a, yu'un me ma xch'ayon ta awo'tan, yu'un me jich xk'ot ta awo'tan te kolemat ta skuenta xch'ich'el te Cristoe. Así pues, Primera de Corintios 11:26. Así pues, todas las veces que comiereis de este pan y bebiereis esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que Él venga. K'alal ka pas participar tey a mine, yakat ta yalel ta jamal te Cristo Jesús te la yich' milel ta cruz. Yu'un jich la jtatik te perdón yu'un te jmultike. Pasulanaik spisil ora hasta que ya xtal te Kajwaltike. Pero ma xamel awo'tan. Ay xan jun cena. Ay xan jun cena pendiente te kechel yu'un te Kajwaltike, te seguro tey ya xk'oat euk a. Yak ajokin ta we'el te Kajwaltike. Teme la awak' entrega te awo'tan. Teme la awalbe te Jesús te ochan ta ko'tan te xchiate. Teme la awik' ta awo'tan te Kajwaltike. Seguro ya xk'ootik tey a ta banti cena pendiente, banti kechel yu'un te Kajwaltike, te cena de las bodas del Cordero. Como te Kajwaltike ma la swe'ix te pane, ma la yuch'ix te vinoe. Yu'un yak smajlibelat. Melel ma ba tey ayat a te ja'ate. Ma ba tey ayon a te jo'one. Ja' yu'un la skechan jilel te we'ele. La skechan jilel te yuch'el te vinoe sok te pane. Ja' to ya smajliy te ya xk'oat sok. Y te ya xwe'at sok a te Kajwaltike. Yan to vuelta. Ya jnopbey xan sk'op Dios. Majliya me te mensaje yu'un te sk'ajk'alil viernes. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.